Socheng Dhenta havar along Ingti Nokhum Chingrum Amei kapadopon. Inglong aso akhei angbong pen Karbi ta isi akhei barim. Non apor Karbi kurpho atum sitame Karbi Anglong pen angtan adim along ta dothakponlo. Sonsi kedo kethak kacheheloving mate havar prekjam ajok nokhum isi kachihumri kave, don rap kachihumri kave, chingki chethan kave ajok don putbom mate kachechini kave angdengsi nangdokoklo. So ajok prekjam anokhum atum sitame nokhum isi kachingrum thuji aphan song sengponsi kedamtang arni sitame along along mei padoponlo. Son thakthaksi There niphai 10 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Serdihun aklam Langkimi along sitame Ingti Nokhum Chingrum Amei padopon. Bangso amei along kaprek kaprek ahavar pen ongdung nokhum isi arat atum chetongdunsi chingki chethan amei along ardi pidun. Laso along tiripi amei ameiphu Prodip Kathar ahin pensi kecheng pen kejut an mei chariponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Langkhang pen Komol Kathar nangkepale abirta, Malong News. Aphrangsi Malong News 24x7 kelang Karbi Anglong arat aphan neli Thare Komol Kathar ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli do ke 17 nong Socheng Dhenta keparlo dak jasemet pet dak Serdihun aklam Langkimi alongsi dolo. Kopi ponma labangke pini Thare niphai tarik 10 Bhomkuru arni dak labangso Ingti Chingrum Amei ajaimek dak Serdihun aklam alongsi biponlo. Lasi labangso aphuthak angton pen klarsap pen ilitum chingki chethan ajaimek ta padoji, lasi nanglitum aphan kepachiniji aphan bor-iponpo dak kopipi asai si kedengponlo ma lapen konat ahavar pensi pini labangso ajaimek along nangchetongdun ma lapen dak alanglitum kopi athepi si enpon ma angton pen nanglitum aphan nangpaklangji aphansi bor-iponpo lapen non neli do ke dak ke adonri abanglo, adonri la camera person aphan sitame chiningrilo paklangponji aphan. Piar puma. Chalo ma. To, neli Harmon Ingti, Ingti Nokhum Chingrum Amei along kongchunbanglo. Lapen lapu ke neli angton pen chinidetpo, pu ke ameiphulo, Ingti Nokhum Chingrum Amei along ameiphu. Lapen lapu labangke Socheng Dhenta ahavar Ingti Nokhum Chingrum Amei along ameiphulo alang ta. Lapen alangli ta adun ameiphulo havar, ba Socheng Dhenta ahavar ke. Lapen alangli ke dak Socheng Dhenta ahavar Ingti Nokhum Chingrum Amei along abidisarlo. Lapen pini labangso nanglitum la Ingti Nokhum Chingrum Amei along East West pangrumpet pen tong kebik ma? Nelitum pining an ke ingdeng throklo, pangrum-et un-elang seta aningkanvang ta alangtum hapu pen banghini bangthom bangphli bangpho lapuson nangchetong voilo. Si nelitum un-an ke alanglitum along ta kepale dam aphan nelitum bor-ilo. Je isivet nelitum Ingti te Ingti, Ingti Ingleng Taro, nelitum isivet anokhum kedo aphan nelitum birta chepidam oprappo alanglitum aphan tame. Lapen pini labangso ajaimek along bangphan bangphu bangphi lapen kechetong dolo dak pini labangso. Nelitum pining chelang amlo pulo tangte chuning aphan te pining naung chuning nelitum 1400 sose chuning chetong. Seta pining abang naung mucha. Pining abang ke nelitum 1600 ta sose chair ateng. Nelitum la chair kebi ateng pulo tangte. Tangte labangso ajaimek kepachun aphan komatne a-leaders atum aphan lason kechorap chohang mate nangpidun ason do? Nelitum leader pu abang ke nelitum pini arni an tame chohang namdelang, je application chepilo kechopisi nelitum aphan aram tha pu nelitum chohang namdelang. Methang jongjung hajira chongda chot sitame je Ingti Nokhum Chingrum Amei along chepidun nangji pu pensi nelitum mane pharo isi sekai isi hini jo lapuson kechirung pensi pachunbom. Lapen labangso amei along non kevangji la election aphuthak pini lason kachingvai chingsai lason padopon? Nelitum abang ke ha aphrang meda lasonsi kachingvai, je lake ilitum politics palut nangne. Jongjung mane individual komatne ke support do tahaiji, lake support vetlo. Seta non amat ke nelitum la politics kevangjilang, politics laphan le joklang ba lason laphan le cherap nang pu nelitum labang kachingvai pon ave. Lapen non la nangtum dak 17 nong Socheng Dhenta along kevang pen dak laso Socheng Dhenta constituency along lason kachingthur amo lason thekpon long ma, ko-an chingthur? Nelitum dak kevang pen kethek damlong ke lapu heno, totally masi chingthur thepinlang lapu abang ke kali, chingthurlo. Je non ason dak Serdihun aklam along tame hala boundary wall tame non hatsi kekimlo, lata isi a-develop lo, lapen open stage tame ladak dolo, lata isi a-develop lo, lapen angko la school repairing non helang la ketang colour tame mirak lang, lata isi develop lo. Si develop avepin ke kali, develop dolo. Lapen angko isi kenangsot abang la ali abang kechelat abang asap siksak chet. Si la kai Doctor Tuliram Ronghang alangli tame Karbi akhei aphan chinghon thektik abang, lapen Karbi Anglong aphan alangli kachip pachingthurji aphan alangli bor-ipik. Si alangliphan si ningthelo, je labangso havar tame alangli hoi pensi Ansose kepachingthurji aphan matha pon thupo tame chiningri ponlo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24/7, hamphang apharman klardak abirta.